tenemos un tema sumamente importante. Vamos a hablar del bruxismo. ¿Cómo está, doctora Cristina? Estoy muy contenta y alegre por estar contigo, como cada jueves. Doctora Cristina, hablamos del bruxismo, muchas personas no saben lo que significa. Usted nos va a hablar de todo esto, consecuencias, tipos, qué es lo que puede pasar, pues si hay alguna manera de prevenir, de cambiar. Sí, bueno, el bruxismo viene de brukmos, del griego brukmos, que significa morder. Y entonces es el apriete, el rechinamiento de los dientes o dentario, ¿verdad? Que ocurre durante el día o ocurre durante la noche. Es una conducta o actividad para funcional. ¿Qué quiere decir para funcional? Quiere decir que todo el complejo mandibular se pone en funcionamiento, pero no tiene ningún propósito, más que una consecuencia, que es el deterioro de los dientes, por supuesto, los dolores maxilares, dolores de oído, dolores de cabeza, toda una serie de cuello o de nuca, va a decir, toda una serie de problemas que trae este bruxismo. El bruxismo, dije ya que puede ser un bruxismo de día o uno de noche. Hay dos tipos, ¿verdad?, de bruxismo, es el primario y el secundario. En el primario, tanto de día como de noche, no encontramos causas, no hay causas, por eso se llama idiopático. Esa palabrita idiopático quiere decir que no tiene un origen reconocible. Y el secundario, que sí conocemos las causas, ¿verdad? Las causas son conocidas, por ejemplo, los problemas neurológicos, los problemas psiquiátricos, los trastornos del sueño. Las drogas, ya sea por adicción a ciertas drogas e inclusive también a la nicotina, como administración de medicamentos por enfermedades tales como el Parkinson. Y después tenemos una serie de factores y de causas que son más internas, entre las que se encuentran los trastornos psicológicos, por eso hoy tocamos también este tema. Entonces las causas internas son fisiológicas o morfológicas. Quiere decir esto, hay alteraciones en la oclusión, no se puede cerrar bien la boca, hay anormalidades en la construcción ósea de la mandíbula, con la cual, bueno, da como consecuencia una mala mordedura. Química cerebral alterada, desórdenes psicosomáticos, y acá entra el campo de la psicología. Vale decir, hay desórdenes psicosomáticos, es decir, que ese problema psicológico de ansiedad está repercutiendo lógicamente en una mala mordedura y en otros problemas consecuentes. Hay ansiedad, problemas de personalidad, y ustedes saben que las personalidades muy agresivas, las personalidades muy competitivas, tienden a apretar los dientes, a rechinarlos durante el día y durante la noche. No estoy hablando de trastornos de personalidad, no lo confundan, sino que son tipos de personalidad que presentan ese problema. También están los traumas, la herencia, puede ser que si hay un familiar que tiene bruxismo, pues seguramente hay otro en el pasado o en el presente de esa persona. También, como dije, las medicinas por el tema del Parkinson, el abuso de anfetaminas, sí, son cosas que pueden llevar, digamos, a todo esto. En cuanto a la herencia, sabemos que, por ejemplo, los mellizos monocigotos que están en una sola bolsita, esos tienen posibilidad de desarrollarlo, de desarrollarlo ambos. En cuanto a la prevalencia, vemos que funciona, que es más en las mujeres, y lo que se ha estudiado es la prevalencia de un 27% a un 31% más en mujeres que en hombres, pero del bruxismo de vigilia. ¿Por qué? Porque el bruxismo de la noche no se ha estudiado lo suficiente y con mucha intensidad. Es decir, en principio porque hay personas solas, y como es un acto inconsciente pueden no saber que están bruxando. Sencillamente van al médico clínico porque les duele mucho la cabeza, el oído, el cuello, y ocurre que es eso, porque hay como una rigidez mandibular. Las personas que están casadas o que tienen pareja, la pareja generalmente, y sobre todo aquellas personas muy sensibles a los ruidos, que tienen fobia a los ruidos,
de noche escuchan ese chirriar de los dientes que es como el freno, como sería como el freno de un tren o de un subway, ¿verdad? Un subte. Entonces, esto es todo el universo que podemos muy compendiado. ¿Cómo se estudia? Generalmente se estudia los trastornos nocturnos a través del bruxismo nocturno, a través de polisonografías, que son como estudios muy completos, ¿verdad?, de la actividad cerebral. ¿Por qué? Porque el trastorno del sueño de noche, el bruxismo de noche, se trata de forma distinta al del día. El de la noche está considerado, y acá viene de nuevo la psicología, y por eso quiero hablar de este tema, está considerado dentro de las parasomnias, que son trastornos del sueño. ¿Dónde está considerado? En los manuales de psiquiatría y psicología, como el DSM. Entonces, es una parasomnia. ¿Qué quiere decir una parasomnia? Bueno, un trastorno, una patología del sueño REM, que es de la segunda etapa del sueño. REM es porque Rapid Eye Movement viene del inglés, que dice movimiento de ojos rápidos. Ahí es la segunda parte del sueño donde soñamos. Y entonces hay problemas con las pesadillas, miedos nocturnos, trastornos en la transición de vigilia a sueño, de sueño a vigilia, en muchos casos enuresis, las personas se hacen pis en la cama, pues adultos o niños. La prevalencia en niños es muy escasa porque es un trastorno que empieza en la adolescencia y ya un niño de 13 años en primera adolescencia puede sufrirlo completamente igual al de un adulto. De todas maneras, cuando se presenta esto, como tiene que tener un enfoque multidisciplinario, hay que visitar al médico primario o pediatra primario, hay que además visitar al neurólogo, visitar al psicólogo o psiquiatra. También esas derivaciones las puede hacer el médico primario. Por supuesto que el trasfondo psicológico es muy importante. De nuevo, el bruxismo de vigilia puede estar sucediendo por individuos que están pasando por un gran estrés y una gran ansiedad durante el día por trabajo. Por ejemplo, en la pandemia aumentaron en todo el mundo los casos de bruxismo, que de nuevo llega hasta el 31% de la población global. Doctora, uno de mis hermanos cuando era niño, durmiendo rechinaba los dientes y fue tratado con medicamentos antiparasitarios y resultó. ¿Será esto un acierto? Pregunta. Bueno, esta es una pregunta exclusiva para los médicos, ¿verdad? No hay ningún registro literario en literatura médica psicológica que en realidad los parásitos puedan provocar este tipo de síntomas, ¿verdad? Y ser tratado con un antiparasitario. Pero siempre hay nuevos casos. Recuerda que sobre todo en el sueño hay poca bibliografía al respecto, porque es algo que está en curso de estudiarse. Pero si le sirvió, quiere decir que de alguna manera el hecho de tener una parasitosis le provocaba un nerviosismo determinado que culminaba en un bruxismo nocturno. Hola, buenas tardes. Hola. Mi niña tiene 5 años y su odontóloga me indica que ella padece de bruxismo. Ella rechina los dientes, su mordida y otras pequeñas cositas que indican ese trastorno. ¿Qué me recomienda usted para poder tratarla en casa? Ya que su odontóloga me recomienda ayuda psicológica. Sí, es muy importante saber, porque hay que descartar, ¿no? Hay que hacer algunos estudios de descartar problemas neurológicos o problemas de su conformación ósea. En ese caso, si la mandíbula no se adapta bien a la mordida, puede ser eso que lo provoque. Ir al psicólogo es algo importante. Casos de bruxismo leves se han tratado con, por supuesto, terapias de relajación, utilizar paños húmedos calientes sobre la mandíbula o hielo sobre la mandíbula, no darles a última hora
bebidas con cafeína, como pueden ser las colas, no tomar café desde ya que un chiquito de 5 años no lo toma, pero por ejemplo ver televisión, cosas que puedan alterar. De modo que es importante que haga ejercicio, sacarlos al aire libre. Eh, Esto ha probado ser importante. Doctora, yo de noche trueno mucho los dientes y me duele mucho la cabeza. Bueno, entonces hay que tratar ese bruxismo, porque el dolor de cabeza es una consecuencia. Muchas veces van al médico y dicen, yo padezco de estos dolores de cabeza terribles y padezco además de otitis, pero no es otitis, es decir, un dolor de oído ni un dolor de cabeza. Es una consecuencia. Las causas hay que buscarlas en el bruxismo y por lo tanto tratarlas allí. Es decir, ¿por qué yo estoy rechinando los dientes? Es una causa primaria que no sé qué es, en cuyo caso generalmente tengo que pensar que estoy en un estado de ansiedad y entonces tengo que hacer meditación, relajación, tengo que... Todos los consejos que le di para un chiquito también funcionan para un adulto, ¿verdad? O es un secundario, a ver, ¿cuál es la causa? Por eso, de nuevo, hay que visitar también a un neurólogo, hay que visitar a un psiquiatra, a un psicólogo y al médico. Dice, ¿qué pruebas deben hacerse para reconocer este trastorno del bruxismo, doctora Balinotti? Bueno, en principio hay que hacer un buen reconocimiento de la zona, radiografías para ver cuál es la mordida, porque a lo mejor ya se viene innatamente con una mandíbula que no muerde bien, ¿verdad? Primero hay que descartar que la persona esté, sobre todo los adolescentes que utilicen drogas, que esto puede provocarlo, que no fumen, la nicotina se sabe que puede provocarlo, hacer algún tipo de examen con un neurólogo para ver la química cerebral. Y por supuesto hay una polisomnografía, que es un estudio que consta, esto es para el bruxismo del sueño, que consta de un encefalograma, un electromiograma y otro estudio para poder conocer cómo está el cerebro funcionando durante el sueño, porque estos estudios se hacen durante el sueño. La persona se interna, esa noche se le ponen electrodos y se va estudiando el sueño. Anteriormente escuchaba decir que si sonaban los dientes al dormir lo relacionaban con que tenían parásitos. Claro, bueno, lógicamente, en el comienzo de cualquier síntoma, se empiezan a barajar distintas teorías, distintas maneras. El parasitismo, bueno, puede traer en efecto ciertos problemas para dormir, ciertos problemas, porque la persona está un poco más alterada, de modo que o no come bien, puede llegar a tener una relación, pero no hay ningún estudio que yo tenga a la mano que así lo confirme. Claro que sí. Dice, doctora, mi cuñado tiene 50 años y rechina tan duro los dientes que en el cuarto de al lado se escucha. Y la experta en salud le dijo que era hereditario crónico. Claro, sí, lo hereditario, por lo tanto, sí es crónico, porque quiere decir que hay alguien, el padre, la madre, un tío, un hermano, que le pasó exactamente lo mismo. Recuerden que les dije que una de las causas es la genética, es la herencia. ¿Eh? Por ejemplo, les comentaba en los mellizos que nacen en una sola placenta, bueno, ahí los dos van a padecer de bruxismo. Generalmente ellos han tenido una mamá o un papá que los padece. El ambiente también es disparador, ¿vale? Es decir, si es un ambiente de muchísima ansiedad o ansiógeno, con mucho estrés, con padres que gritan o familiares que gritan, y la persona ya tiene genéticamente esta predisposición, bueno, ojo, atención, puede hacer un bruxismo. Y sí, en efecto, es terriblemente fuerte, molesto, y cuesta a la persona, a la pareja que está durmiendo con ellos, digamos, conciliar el sueño. Dice, doctora, mi niña me dice que le duele el cuello, se siente mareos,
¿Será síntoma del trastorno del bruxismo? Esta es la señora que escribió que su niña ya está diagnosticada con bruxismo por el odontólogo, ¿no? Pero dice que le duele el cuello y que siente mareos. Ella no sabía si eso era síntomas también. Bueno, el dolor del cuello, el dolor de mandíbula, el dolor de nuca, sí, sin duda son, digamos, consecuencias del bruxismo. La persona se despierta mal, el niño, el adulto se despierta con dolores. Entonces, esto sí, lo que puede hacer es, como le dije, pañitos de agua húmeda caliente o pañitos de frío, vale decir, de hielo en la zona. Y si no, consultarlo también con el médico primario, me refiero en este caso al médico, digamos, pediatra. Pero sí, sí, son dolores de todo tipo. Los mareos había que estudiarlo, pero pueden obviamente devenir. Cada persona es diferente y reacciona distinto ante el mismo problema o a la misma patología. Claro que sí, dice. Doctora, ¿y el bruxismo aparece a cualquier edad? Generalmente aparece en la adolescencia, se perpetúa en la adultez y en la adolescencia a partir de los 13 años. También aparece en niños, pero la proporción y la prevalencia estudiada a nivel global es mínima. Claro que sí. Doctora dice, tengo una niña de 12 años y se ha orinado varias veces en la cama. Ella dice que no se da cuenta. ¿Qué cree usted que puede estar pasando? Bueno, una de las razones puede ser una parasomnia, ¿verdad? Que es una, como decía, una patología del sueño en donde hay problemas para conciliar el sueño, hay problemas para despertarse, digamos, conlleva cierta anormalidad en el transcurso del sueño REM, hay pesadillas y entonces puede ocurrir que tenga enuresis, es decir, que se haga pipí en la cama, pero también pueden ser otros cuadros psicológicos, ¿verdad? Exceso de estrés familiar, la niña no lo puede durante el día, digamos, comunicar y lo comunica a través de un síntoma, que es hacerse pis en la cama. Entonces, aquí hay que agarrarlo por varios lados, estudiar el sueño de ella y también estudiar, digamos, el ambiente familiar y desde ya algún examen de su aparato urinario. Claro que sí. ¿Cuáles son los efectos del bruxismo sobre mis dientes y el resto de la boca? Bueno, hay un bruxismo excéntrico, otro céntrico, es decir, el céntrico generalmente lima mucho los bordes de los dientes, el otro lima más la interioridad de los dientes, el esmalte dental cae, por eso es importante una dieta con calcio, ¿verdad? Con mucho calcio, para poder, digamos, mantener ese esmalte dental que se va perdiendo. Ya cuando el diente está amarillo, cuando vemos que está amarillo en el encuentro con los dientes superiores, es allí donde el esmalte dental se ha ido. Entonces, tenemos que cuidarlo mucho, porque además de hacer un estudio psicológico o una terapia psicológica, digamos, un estudio con el médico clínico, también hay que ir al odontólogo, porque esto es una aproximación multidisciplinaria, ¿eh? De nuevo, odontólogo, neurólogo, médico clínico, psicólogo, para agarrarlo por todos lados, ¿no? Y que sea lo menos incómodo posible y que tal vez con el tiempo vaya desapareciendo. Dice, doctora, ¿en qué consiste un electromiograma y cómo puede ayudar Electro. en ese trastorno? Bueno, el electromiograma es un registro de los músculos durante el dormir. Entonces, al registrar los músculos vemos de qué manera impactan en la mordedura, de qué forma se une. Esto va junto con un examen de encefalografía, es decir, se va viendo cuáles son los registros del cerebro, ¿verdad? Cuando se duerme, y cómo actúan los músculos, el macetero, los músculos mandibulares, es decir, todos los que están responsables de la de la mordedura, perdón, el Claro. cierre de los dientes.
En el tiempo de mi abuela era el primer síntoma de parásitos el rechinar los dientes. La odontóloga de mi hija fue lo primero que indicó hacer sus exámenes para descartar que sean parásitos y no los tenía. Claro está. Bueno, claro, lógico. Todos los estudios que hagamos puede ser, está bien, fue acertada la indicación de la odontóloga, porque a veces esto viene y forma parte de la sabiduría popular y hay que descartarlo, ¿verdad? Que sean realmente parásitos, que de nuevo, lo indico por tercera vez, el parásito puede traer algún tipo de inquietud, algún tipo de ansiedad, de nerviosismo, el chico come menos o come demasiado y traducirse en un bruxismo. Doctora, cuando es un niño pequeño, ¿cómo podemos diagnosticar el bruxismo? Bueno, hay Lo que mismo. escuchar. Sí, los niños es lo mismo, porque el niño pequeño, eh, claro, pequeño qué edad, porque un bebé lógicamente no tiene dientes, el niño tiene que haber tenido su dentición primaria o su dentición definitiva, ¿verdad? Es decir, que cuando son muy pequeños no se puede determinar. ¿Cuál es el mejor tratamiento para el bruxismo? Sí, claro, porque por ejemplo, ya cuando hay rotura de dientes, el tratamiento es conjunto con el odontólogo. Pero siempre tiene que haber una terapia en donde rebajemos los niveles de estrés, los niveles de ansiedad. ¿Eh? Esto es muy importante. La ansiedad y el estrés bañan todos los cuadros en donde hay un compromiso psicológico. Entonces tenemos que bajar, por ejemplo, la meditación. Los niños lo pueden hacer si tienen algunos años, junto con la mamá, la meditación, el mindfulness, que quiere decir enseñarle a nuestros niños a focalizarse en el momento, en la actividad que están haciendo, sin pensar en otras cosas. Por ejemplo, me pongo a jugar con mi niño con los Legos y entonces piensa solamente en qué animalito vas a construir ahora o qué camión o qué edificio vas a hacer con estos Legos. Cualquier otra cosa no lo piense. Para los niños es muy fácil vivir en el presente. Los que vivimos en el futuro ni en el pasado somos los adultos. Por eso esto funciona bien con los niños, pero puede funcionar mucho mejor con los adultos, porque cuando estamos haciendo algo, le apuesto a cualquiera que se pone, por ejemplo, a cocinar, empieza a ir al pasado o empieza a ir al futuro lo que va a ser, lo que le pasó. Tenemos que vivir el presente, el carpe diem romano, que es lo que nos decían los romanos, nos aconsejaban, para todo cuadro de ansiedad, para todo cuadro de depresión, de estrés. Vamos a focalizarlo en eso que hacemos. Y siempre digo, fue un ejercicio muy tonto, pero que funciona muy bien. Empecemos con una manzana. Al pelar una manzana, nos vamos a focalizar en el cuchillo, en la forma del cuchillo, en el color de la manzana, en el aroma de la manzana. Y bueno, la primera vez nos costará bastante, a lo mejor lo haremos por unos segundos, pero a medida que practicamos ese ejercicio nos vamos a focalizar mucho más en ese presente. Eso sí, doctora. Acá siguen habiendo muchas más preguntas. Deberían ir de la mano, dice, los psicólogos y odontólogos. Y bueno, tenemos que ver, sí, sí, sin duda. El psicólogo siempre ayuda en procesos en donde sospechamos que hay ansiedad y estrés. Y el odontólogo también para reparar, porque cuando el bruxismo es muy severo, realmente hay rotura de dientes, hay desgaste dental y también trae como consecuencia el insomnio, que bueno, que eso ya también lo hablamos, y los dolores, que también lo hablamos. Entonces, para todo lo que sea psicológico, el psicólogo y el odontólogo. Ahora bien, si a mí mi causa de bruxismo, digamos, es fisiológica o morfológica, ¿qué quiere decir? Tengo alteraciones ya genéticas en la oclusión o tengo anormalidades en las articulaciones óseas, entonces ahí tengo que trabajar quizá con el psicólogo y el neurólogo. Ahora, si por ejemplo yo tengo un problema de adicción a las drogas, que me desgasta los dientes, tengo bruxismo, tengo que trabajar con el odontólogo y quizá con el psiquiatra, que puede administrarme, porque la terapia farmacológica existe. No es recomendable en los niños desde ya. Hay que tratar de manejarlo, inclusive en los adultos.
sin fármacos, pero bueno, a veces es muy importante, sobre todo en trastornos de ansiedad severos, al trastorno del sueño, trastorno de ansiedad. Claro que sí. Dice, doctora, gracias por sus recomendaciones. Y dice, doctora, ¿y es curable? ¿Sí es curable o no? Si se lleva adelante, digamos, el tratamiento adecuado, así, de manera conjunta, ¿verdad? Siempre con la intervención de un profesional de la salud mental, de pronto es curable. En el caso que las causas sean problemas de personalidad, desórdenes psicosomáticos, problemas de ansiedad. Digamos, ahí es más fácil que el cuadro ceda a lo largo del tiempo. Cuando hay problemas neurológicos, problemas psiquiátricos, enfermedad de Parkinson, que justamente hay que, con drogas, medicarlo, y esa droga al prolongarse en la enfermedad de Parkinson puede provocar bruxismo. Ahí ya la cosa es más difícil. Va a depender de la causa, porque como vimos dentro que el bruxismo tiene causas conocidas y causas desconocidas. Dentro del bruxismo secundario de las causas conocidas hay muchas, y se interceptan en muchos campos de la salud. ¿Cómo puedo saber si me rechinan los dientes en caso de vivir sola? Bueno, si durante la mañana a usted le cuesta despertarse, ha tenido algunas pesadillas, nota que a la noche también le cuesta entrar en el sueño normalmente. Si le duele, si está muy en tensión y le duele la cabeza y le duele la nuca y se siente con rigidez en las mandíbulas o dolor en la cara, en toda la cara, entonces ahí habría que visitar al médico primario, también a un odontólogo, para que le vaya revisando las piezas dentales, ¿verdad? Doctora, vamos a concluir esto. ¿Cuáles serían los pasos a seguir? Y de este tipo de trastorno puede llegar a ser que el niño sea más vulnerable o se sienta más indefenso. Bueno, claro, porque si es un niño que no duerme bien y es un niño que tiene problemas en el desgaste dental y entonces come mal también, tiene dolores de cabeza, se siente muy nervioso, es decir, sí, sin duda, influye muchísimo, de modo que el niño puede sentirse eh, más vulnerable, puede sentirse como que algo le está pasando y no puede continuar o ser igual que los otros chicos. Por eso lo tenemos que inmediatamente asistir, llevar al médico pediatra. ¿Por qué? Porque puede estar transcurriendo esto, no decirle, ay, bueno, ya va a pasar, no importa, dormí mejor. Y para los niños, muy importante, para el bruxismo y para todo, cuando son chicos, por favor, una hora antes de acostarse no pueden estar con celulares, con tablets, haciendo deberes, mirando televisión, tomando bebidas con colas que tengan cafeína, que no haya discusiones. El ambiente se tiene que preparar para dormir, porque no es un switch prender y apagar la luz, vamos todos a dormir. Tenemos que ir preparándolo, sobre todo en casos en que existen estas patologías. Claro que sí. Importante, doctora, todo lo que nos dice esta tarde aquí en el programa, sobre todo que debemos tomar acción cuando son pequeños y también cuando somos grandes, ¿no? No dejarlos porque, bueno, va a pasar, esto no hay ningún problema, no hay ninguna consecuencia. Sí, sobre todo, ojo con aquellas personas que tienen un terror fóbico, una fobia al dentista, al odontólogo. Por eso tienen que visitar al médico clínico que los puede guiar, porque hay que registrar los dientes para ver que no haya ninguna consecuencia grave. Gracias, doctora. Ahí están, van al canal de la doctora Cristina Balinotti, pueden volver a ver este programa en su canal, ahí está el Instagram y también el canal en YouTube, unifamilia.com. Doctora, que tenga una feliz tarde y un excelente fin de semana. Igualmente para ti, tu audiencia. Gracias, doctora.